Valentine's Day da mga pangga. As in, ang lalaki si Roger, mapasyar da duman sa sayang girlfriend na si Maria. 2 bulan pa sana da sinang magbata kan sa iyang girlfriend. Pagpasyar da ni Roger duman sa harong ni Maria, sakata si Maria da mga tugang kunyan da ini, hard to get da ini. Pero napasagot na, 2 months na sindang magbata. Sa madaling sabi, dahil pa daan natatawan si Roger kan pinapangarap niya daang kunyan. Privacy. Si Maria ta the virgins pa, dahil pa na isusuko ang bataan kumbaga. Ngunyan, nakiulay dahil ni si Roger. Maria, 2 bulan na kitang magbata. Noring ko lamang mananamitan an kunyan. Mananamitan an siram kang pagmamahal. Si Maria data tamalang hard to get nga ni. Sabi ni Maria, punduhi daw ako, Roger. Dahil pa ako prepared. Paano kung mabados mo ako? Hubinom pa kita. Mayo ka pating trabaho. Tambay ka. O paano mo mabubuhay ang pamilya pag ako nabados mo? Kaya nungka. Kumbaga home, nakakandado. Dingaw niyan, si Roger maidang naginibo, kundi kuyugon ang buot ni Maria. Pagkaaga da mga pangga. Pagkaaga da na murang-murawan da si Maria. Nahiling niya da si Roger. Burbit-bit na da su arinula ni Maria. Mr. Mac, you know how we do. Tatapok na kayo. Amay man ang arapunan ning Arinola. Akala ko ang Arinola pig-aapon iya pag maturog na. Sabi da ni Maria kay Roger, "Oh Roger, ano isasayin mo ang Arinola ko?" Sabi man da ni Roger, "Kun habo mo sa kuyang ipanamit ang laman. Digdi ako sa sabaw." Tumanda sa sagmaw. O kaya kamo girls, dapat pirmi kamong pasiguro. Okay? O kung da ipa-prepared sa pag-aagom, sa pagpapamilya, dapat maging maging kandado ang pagkamuot. Kung grabe na ang pati kakakaning laman ni Mister, patsaga-tsagaan na muna kan sabaw. Salamat Arman Kawis sa pagpadara kan istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, invento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po invento sa naday po sinasadya. Alright? Energy FM.